13 তারিখ জুলাই 2020 চিনর কাসকু কামিগো চিনি সাউথ অমরপুর ডিভিশন IPFT বাই কবকজা কাছে চিনি জয়নিং প্রোগ্রাম ও জয়নিং প্রোগ্রাম जों চিনি বেলাইকে টংথকা চিনি প্রায় 93 ফ্যামিলি they 252 voters जों চিনি কতাল মাখা বিশেষ করে বেলাই হামবাই মারাও তিনর চিনি আদিরাম রিয়াং বতি BJP ni leader Torit Deborma o BJP ni leader Bikas Deborma CPIM leader Jobab Krishna Mulsom o BJP ni leader tei Thaiha Riang boke elected member INPT ni borok tini khabai khuba hamjagoi tini IPFT family o phaika जों saimano sarati rajyoni borok rok tini tipra sarok tabok turuk khlaiयै tini tipralena hamjagoi tini patina hamjagoi borok जों bai jogdan rofeika tini niching borok tini poribarni borok as a family member जों borok treat khlainai जों saimano tini tipra rajyogo ekmato IPFT patini tongo ঠিক লাই tini ha dofani bang kok sanai সংগ্রাম khlainai jotono saimano aboni bagoi tabok turuk khlai tini jotto patini borok toma CPIM toma Congress toma BJP toma INPT jottono tabok IPFT phai borok jogdan roi tongphaio boniba ang hese patini সম্পাদক হিসেবে গই tei ang IPFT ni minister BJP sorkarni minister ngai ang borok khabai khubai lamsago tei borok ni dukho kosto जों nainai tei ang koinai oro ni kasuko South Omorpur division ni borok rok no borok bai sosmai contact tongdi borni kaham hayani ro borok naikni khaidi tini ni borok tini poribarni borok जों borok hese family member जों borok ব্যবহার khlainai aboni ang koinai jottono no buila belai ke borok hambai marago borok tabo kaham ke busugoi kaham ke wansogoi tini ha dofani bagi borok जों bisa kam tangnai boniba ang borok no hai no hai tini patini trop theke ang borok no kha kaham hambai yafaro hambai